jumper with experience on the team, and slightly below 200 jumps worth of experience. Ehk siis kõige vähem kogenud langevarjuri, kes on siia randa täna maandumas, on pilt alla 200 hüppekogemusega. Ja kõige kogenum, keda meil ei ole praegu taevas näha, on üle 1600 hüppega üks ülimalt kogenud langevarjur. Ja there is yet another skydiver landing.